Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm shvngbe shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvngnvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng zv̀n í dvshvngò we zúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 1 tut 57 ciq kèní 66 ciq nvng 80 ciq vdòng taq kèní íe. Elisabet nø angcè gv̀llv́m rvtø̀ høq ráì kvt angcè tiq pè gv̀l daqà. Vkàngpèí Elisabet kaq dvsházā nøt dvtv̀n daqà we kà tiqdv́ng vsvng rì nvng angrì angyv̀ng rìí tá bǿà kvt ang nvng tiqdø dvbùe. Vshvt ni wani taq cv̀mré cè svng rvmøl vtóng cv̀nlv́m angmaq di ráì nø ang svng gø angpè bø̀ng dø Zakaria wa tǿlv́m dá nòe. Iwe angmèí nø mvdaq ang svng nø Yohan tǿlv́m íe a lòe. Angmaqí ang svng nvrì nvrvprì dvhø̀ taq wedø tǿshì we nø tiq gǿ gø la mvvl ni a lòe. Wervt angmaqí angpè svng màá kà gvzv́mshì weí ang svng kadø tǿ mèyǿe wa røtnòe. Angí nø rùshvp tiqgùm lùò nø ang bø̀ng nø Yohan íe wa vrū lúngà kvt angmaq shvngbe dá dvng wàá mì. Wekvt chv̀ng Zakaria ang nǿnggùp áshì nø ang pvlè gø vpǿn lúngì nø gvray kaq shvrìng shvtàòe. Weyv́ng kèní angmaq guhum vl vsvng rì dvdvm vtiq nø kàyv̀rì nø Yuda rvgaq shìgùng múng kàyv́ng mayv́ng dvshvng bøà. Tá lú nò rì í dv́ngte nø angmaq nøt vdōngø kàyv̀rì mvzø̀ngò nø wedø íni cv̀mré yv̀pè nø kadø í we tiq pè í long ma wàe. Pàwálv́m wani vkàngpè ang wùr nø cv̀mré pè nvng tiqdø v̄le. Cv̀mré pè mv̀ng nø té mv̀nshì lúngì nø ang pvlacè gø nònggùn kvng lúngì. Israel vsvngrì kaq dvtv́nshìlv́m angni mvhøqò dvngte ang nø rvgaq mvgòng múng vl dvng wàe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Artø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzø̀r ngùrngùr we døngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhvncè gø màba màru nìnø kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa lùng nø nà tiqdv́r vsvng nà èshúngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlùng íe. Nà taq gø nà léshì we ang dvngdvng dv́ng vl ni í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø nàí èshø̀n kàrì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Ang dvngdvng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni ang dvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí nà náò we mví ni chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bung lung rvt wá mèlúnnò rì svng wàe. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvt kvtcè wa ínìgø rvtø̀ vrv̀m ang boqboq ni èí lùng nø mv̀ngkvng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kà shvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwa ni ang jøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welùng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervt nø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wá aq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervt nø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vhv́ng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvt nø bǿì we pèmènvm chv̀ng maq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Eden kulwang vdóng taq Adam Ewa ni svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrá ang pòngbàng vdóng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng bvp nø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvng we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀ngà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. cv̀nlv́m dvkvm yà ngà gø, Satan pè yùngkà svng mv̀mnøt ni vtō yà ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yà ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt, shóngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì yà nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lú ngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvt tvrà mvvl, muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pàmvrá. Dèni nø nøngmaq cúnwv́ng taq kvtná mì we chø̀ngmushí jú vl we dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq tiqni taq chø̀ngmushí vshø̀m chv̀ng èá mò weí lúnshì we jéjúrì svng tiqdungcè dvtit tvle mvyǿng we taq tiq taq lvpat 40 nǿng vlé rà ke hí wv̄l shvrø sórì be nø híciq wv̄lciq záyv̀ng bǿnsháòe. Wervt vsháng vyv́ng dørø̀m tiqni taq chø̀ngmu nø̀n we vshø̀m chv̀ng v́mā ràe wae. Vní taq puqkè mùng vna bø̀n nø zarì nvng hí wv̄l shvrø mùng vna bø̀nrì dvpvt chø̀ngmushí èá mò lùng í záyv̀ng ban lúne wae. Vshø̀m taq nøt mvgø̀l nø nøt shǿshaqlv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì ra dvgvp chø̀ngmu nø̀n èá mò. Vbì taq tvre nònggùn màvl nø tvre záyv̀ng vhǿmò rì dvpvt budvtsian dvtluq we chø̀ngmushí svng ni vrv̀m v́mā ràe. Pungwà taq puqkè mè chùnchùn wa bv̀nlì wá lúnlv́m rvt ni vrv̀m chø̀ngmu svng v́mā ràe wae. Vchuq taq ne mv́nmv́n wa írì nvng ne taq rvmøt vcaqrì dvpvt ni vrv̀m chø̀ngmushí svng v́mā ràe wae. Shvngøt taq gv̀ngjvt nø puqá vdùng vkatshì lòng shvgǿr ra dvgvp yaq vrv̀m chø̀ngmushí svng èv́māò. Vshvt taq mèjòr nø nònggùn vnǿnvm nø yúm ra dvgvp chø̀ngmushí svng tiqni taq vshø̀m chv̀ng màmàn v́mā ràe. Dvgø̀ taq vbìtáng hí wv̄lciq ke we lépetna zā ra dvgvp chø̀ngmushí svng v́mā ràe wa nø mvdv̀m taq dvtanshì bǿì rì svng shóngnøt í Kachin bine Bvmò myuq taq vl we shvramè Kìngsán yìò paqzí zi we shv̀ngkà kàru taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá.